Hanya hai te kaisa kha khamani patimung patiwi thangka Albert Debruma mungwi khoroksa rungsrwngnai class 6 o pori tongnai cherrai khoroksa sachung no kotok soriwi thikya hinui tabuk koktwmao kasawi faikya. Saimangka o class 6 o rungsrwngwi tongnai Albert Debruma Bolkathar Amchani Our Lady Holy Cross school o pori tongmani saimanka bo school paiwi hostel o thangwi bo sachung nijini tait bai sachung no kotok soriwi thikya hinui koktwmao kasai faikya tei tebo saimanka chung koktwmani bisingtwi bono bini baki student rok no bono bini mang kwthwi no kotok sorijak khai nukha hinui। ঘটনাটা হচ্ছে ছেলেটা হস্টেলে থাকে ইংলিশ মিডিয়াম আওয়ার লেডি অফ হলি ক্রস স্কুল। এটা বরকাঠার আন্ডারের ভিতরে বরকাঠার আর তারার বাড়ি মাঝখান। আর তাই বলে স্কুল শেষ হইয়া রুমে গেছে পরে তাই একা ছিল বলে তারার টিকা শুনছে আর কি। আমরাও তো ঠিক ঘটনা গিয়া দেখছিও না, তারার টিকা শুনছি। তাই একা ছিল পরে তাই নিজে এমন সুসাইড করছে নেট টাইট দিয়া। স্টুডেন্টে বলে গিয়া জিব্বা বলে বাইরেছে, জিব্বা গিয়া দুখাই দিছে কথাও কইছে। Ulo bono chanchu sakham hospital ohorjaka aro doktorok Albert Debruma na kwthwi hinui saklai rwkha ulo borok bono taisa GB sakham hospital ohorka postmortem khlainani bagwi। Tei chung saimangka Albert Debruma ni kami wngkha Bolkathar Amchani no Chintaram para tei bo bongni kami gana ni school Our Lady Holy Cross school o pori tongmani tei saimangka bini bupha bo o school o no kubun rungsrwngnai rokni gari chalugwi tongo o school o no tei chungbo naio bini bwswla thwimani Albert Debruma ni thwimano kitingwi kaham khai investigation khlainani wngtu hinui। Kubui tamo Albert Debruma sachung no kotok sorwi thwi tai kebodo bono bui bwtharka hinui tamoni hwnkhe school ba hostel ni phaisingtwi khai saklai rwkha je bo sachung no bini tait bai kotok soriwi thikya hinui tei nukhungni borok rokni hwnkhe obisuk tongmani je bono kebo khoroksa se bui bwtharkana hinui tei a kubui temo saimana bagwi no bini mang kwthwi no GB sakham hospital o postmortem ni bagwi ohorjaka। Tabuk kok khai mano tamoni karonwi chini tiprasa chwrai bwsa mwdui hai sachung no kotok sorwi thwnani decision nangwi tongkha borokni bokhorogo a decision borokni sokpai amo chung naitoknani nango ba chung saimanani nango tamoni hinkhe amo belai uanathai kwlaiyo salbrum no norok nukha na chini tiprasa ni bisingo khoroksa khai khoroksa kotok sorlaiwi thwlaimani mangpili news o kasaphaimani। Miya bo sana thangkhai Simarani Debruma hinui khoroksa bwrwi kotok sorowi thikya tei omoni se salni saltam swkang bo Robi Debruma mungwi chwla khoroksa Kerala o kotok sorowi thikya tei Jompu jila o khoroksa John Jomatia hinui bo mwdui no rungsrwngnai class 4 o porinai cherrai khoroksa kotok sorowi thwimani mangpili bo norok joto no nukbai khena hinkhe kok khai mano tamoni bagwi chini tiprasa amchu cherrai chikon no mwdui hai hamya phaichingo yapri senani amchu kotor decision na nijini jaan no se bwthari sibinani amtwi hai uansukmung khoroksa class 6 o pori tongnai chwrai ni bero no ba bokhorogo biyangni phai amo belai uanathai ba chini thani amo belai uansuktai tei a hamya decision namano chung bahai khe katirwnani amobo chung kisa uansukthai kwlaio tamoni hinkhe chwrai chikon hamya decision namani amo belai chaya chini tiprasa chwrai chikon ni thinang tamo wngnai mwdui hai chikon mikon kunu kisa wngkhanya sachung no bwtharnani hinui uansuknamani amoni bagwi no ang joto buma bupha no koijao nokni chwrai no kisa nijini life ni important phwrwngdi nijini life bwswk nangkukma a life o chung waisa se mano o life no chung bahai khe naithok swnamnai amo norok nongni bwsarok no nongni cherrai rok no amorok kisa phwrwngdi tei swrungdi tamoni hinkhe tabuk chung chini cherrai rok no moral education kaham swrungmung amo se phwrwngna nangswnai। Amchu kok sawui no ang ani video no mapari swnai norok jodi ani channel o chajakhai ba like subscribe share khai di mwdui hai tebo kwtal video rok nainani bagwi।